Facebook-ot ar tenga hamade puroni dokke hosto gurinei bana long video, duk gurinei reel video banana, sedokke gora no poribo ar. Mui tomare ekkan screen video degang, tumi rini so, rini sele hobor peba. Ei ye so, tomar hissu gora potton noi, ago video guno dokke bana sei thago, mui video bo tomare degang. Iyen mor ekkan lekke post de, iyot so tumi bana views ecchonde 1000 ekku. Hintu dollar hodok de, 2 cent de more. Video bo do bekkani hoyong, tar poreyo ei screen video bo degana karon olode tumi ole hoba huttun photo tuli tuli andaji video gurinei degar, sene ei screen video bo gocchonge. Te iye tomare degang, tomattun monot udibo iye mo se post-an hubun, ei ye tumi so, sele hobor peba hoyek din agedi gocchonge ai. Te tumi side guri so ekkunu 1000 view-t judi 2 cent ejede oi, edokke ekkena guri leginei hitte alsi gotto somar lok. Iyenot judi 1 million view ejon, sokke hodok earning ebo tumi nije side guri so. Te ete Facebook-ot ham gorana bad dibatte ho. Tumi se long video, reel video sigun ekkena lare gurinei hom guri tho ekkunu, jehetu income hom. Te sene tumi post, photo, story sigun bej bej guri dona somar lok. Facebook-ot ok tok to tuguno bado porede ye somar lok. Jindi jekke buyere alai sindi amonottuno ala pore. Te ekku iyenit jehetu income bej, iyenit bej bej guri monojog di, amar income obo. Screen video bo do dela somar lok. Te tumi so. Sadharon ekkan lega leginei, sottun 1000 view-t judi 2 cent pange oi. Hi dorkar amar somar lok? Edok hosto gurinei reel video banedong ba long video banedong, bana sigunottun nahi tenga paide. Facebook-e dol sujug guri de jigunore content monetization di sigunore. Bana post noi. Ikkunu Facebook-e besir bhag sindi oi tenga dette je somar lok, ei post ho, photo ho, ar story ho senit. Long video, reel video tenga no dette taiyo noi, seni do tenga der, kintu je hare hosto seni banade gele se hare tenga noi. Tobe aja gorong Facebook-e je reel video ho, long video ho, siguno do hosto onujayi tenga dibo. Tobe senotte ekkena dojjo dora poribo parapang somar lok. Hintu se akke somar lok jiyen sujug oye, jiyen mui do ekkore mone goronge seni uju. Senittun tumi tenga hamona somar lok. Bana jigune monetization peyo sigunotte noi somar lok ei jinissen. Jigune monetization no po tumiyo bej bej guri sedokke doronor post gorona. Jadi jadi monetization peyo. Tobe mo hodanor ei mane noi je ekkore video banana bondo guriba sen noi. Tumi video gun bano, bananar loge loge ei je ei jinisseni hongor, post, story, photo, iyeni tumi guri jogoi somar lok, tomar income ejode oi thebak. Bej noi do, ekkena mada gamenei hoyekkan manjor monot pore para lega legile oi do ekkan text post olo somar lok. Te tumi ei mo text post anot dekkode dokke gurinei 1000 views e judi 2 cent dede oi, te hi lage ar somar lok? To sedokke photo guno do je dokke photo guno do 1000 sedokke view ole oi 1 cent 2 cent desi. Je jagat ikko reel video banele 3-4 hajar view ole te 1 cent dede ikkunu Facebook-e ba long video guno do sedokke. Te sigun do banebong thik age, hosto guri solode thagodok jekke ejon ebak ne income. To se bidire iyeni bej bej guri ami guri na. To thik age somar lok obo, tumi side no goccho, bana hosto gurinei se video banade to jur no do. Time to time mattor je post guri jeyo. Hintu se loge loge photo, text, story iyeni bej bej guri upload guri jo somar lok. Indittun do income an tomar make up oi jebogoi. To thik age, bekkun gom thakko. Ei video bo ecchette iddure somar lok. Hub huji oyong mui tomare ei hoboran janei parinei. Ekkere proman sumutto. Aja gorong iyen deganar poredi tumiyo ar boi no theba. Thik age, bekkune gom thakko, dega obo tomar loi aro ekko dol edokke gunor video loi, bekkunore ju ju.